Timasakbayan ni Ilocano Radyo Drama, agdengdengag kami dito yagyaman kami unay, kadagiti kakabsat-kabsat kenamin nga kailian iti asideg kenadayo, anang ipay iti panangipateg. Ti Masakbayan. Happy anniversary, bakit? Happy anniversary, Matlakay. Para kan ka. Ne, anyan day tayo awat mo kanyak. Awatem nga minen akit lukatam, tapno makitam. Sigurado ang magustom da ita. Sikat talaga. Nan, kita man nga rod. Wow! Kwintas! Nagpintas mo ten? Thank you, Lakay. Anya, magustom ka di matlaeng. Siyempre mo't ngam apay ang naggastos ka pay laeng. Pamanagnak da ita tinalaw sa panagayat ko kan ka. Oh, apay akilata nagliday ka. Saan kan samot ang naragsak? Bakit? Naragsakak. Ngam nakarkaro ko matiragsak ta, no adan anak ta. Dalia, 5 atawontan nga agdandan na kasagasawa. Ngam aging gaita, di tapay na paraburan iti anak. aguray talata At danto latta bakit? Di ka kadi madanagan. Ngam kaanon tupay, saan ta ka umububing? Kaanon ta amadaan ta iti anak? Inton saan ta nakabaalan at taripatuan? Inton bakit kan lakaytan? Dalia, Anya nga tano agampon ta iti ibilang ta nga anak. Sana bali, numaadaan ta iti bukod ta nga anak. O di duanton ti anak ta. no mabalbalin ko jacket agampon Dalia. Ngamin, saan ta nga amo? No anya akita ti pamilya ti nagtaudan na. Apay, saan ka kadi anaragsak gaputa? Dudwata lang dito balay? Naragsakak, Manuel. Ngam sa bali no adda anak ta. Sa bali no adda liwliwata. Mamati ka kumakanyak. Anya ti ko nam anak ko. Agampun kayo. Insingasing ko day ta ni Manuel nanang. 5 atawon nga minan nga agasawa kami. Ngam aging gaita awan pay anak mi. Imbag no manugot ni Manuel anak ko. Apay nga min aya adiyo kayat ti agpa-check up. Tapno maamuan nyo no asino ti ada diferensya na kada kayo adwa. Saan nanang? Diyak o manugot. Tapnoan niya. Tanukas pangarigan siyak ti ada diferensya na. Adan lisensya ni Manuel tapno agbabae kan agputot iti sabali. Anak, imposible nga aramidan ni Manuel da itaken ka. Ay ayatan na kauna iti asawam. Napanagnakamon da ita iti numano atawanan a panagdenayo kas agasawa. Adda pa nagbaliw ti tao nanang. Kat day ta ti jak kaya ta mapasamak. Jak lakit di agbiag no mapukaw ko ti asawak. Ay, adda kada kayo day ta anak ko. Pagsaritaan nyo ang nasaya at iti asawam. Iti kasta, awan to ti rumswa aparikot, iti masungad nga aldaw. Imbaglangan ta nakaumay ka. Kasda importante launay ti ibagam kanya ka, Marcia. Of course, very important matter, sis. Katamo ka maragsakan ka. Ala, ibagamon Magagaran ako noon niya day nga ibagam. Sis, ada na ibaga kanyak di kayam ko. At akano kalukaran da kayat na nga ipaampon di may kalimanga anak da. Anya? True lala.
Marigatan da ka nung aminan. Kat saan da nakabayla na biyagan, dagiti anak da. Ang mga numategi dalaang, iso kayat da ngay paampon, ti kay paspas ngay nga anak da. Katamo ka na bayagan na tartari kagayang tagampon. Iso asikati mo na panunot ko. Kayat ko, Marcia. Ibagam iti gayem mo, takadwaan na ta iti lugar apakasarakan ta iti ubing. Ha? Itan? As in now na? Saan mo ka din nakonsultahan niya mo na di asawa? Saanan? Makaamuak to nagpalawag iti asawak. Mapantaitan. Mga no, da makaununa ang makaala iti ubing. Ay, grabe siya, oh. Sige, no dahi tati kayat mo. Ala, aguray ka nga rod, takuntakag tigayim ko, katagpakuyog ta amapan iti imbaga na kanya kalugar. Dalia, bakit? Adakon. Ni, sa dinong atatayan ni Dalia. Apay asa na sumungsungbat. Tinasayat. Mapanak man lang iti silid mi. Amang ano na iridop na kitdimat. Dalia, bakit? Ha? Dalia, sino dahi ta amaladaga? Di ka na tagari. Katurturog ni baby. Sino nga dahi ta amaladaga, Dalia? Anak ta, Manuel. Anya? Inawagan na kita'y tigayem ko. Ada ka nung imbaga di gayem na. Nga adamayat amang ipaampon iti kayanak amaladaga. Iso anapan kami iti lugar ng imbagada. Katatoy adan anak ta. Dalia, sigurado ka kadi iti dayta? Uwan, Manuel. Kat di ka agdanag. Naidalan iti umno a proseso ti amin. Ijay ospital ti nagkitaan mi iti inana. Dalia. Di ka kadi maragsakan. Adan anak ta, Manuel. Kasta unay asidaaw ni Manuel nga asawak, idi adanadanon na amaladaga iti balay mi manang Emmy. Petat amin apasamak. Uray siyak, kasladyak payla ang mamati nga iti apag-apaman, adan anak mi kani Manuel. Maysa a babae. Siguro manang inturong ti Diyos ada kami ti makaala iti ubing, gaputa talaga gayam anarigat ti adda pa nagbiag dagiti pudno adadakkel ti maladaga. Idi damo kasla saan a maaklo ni Manuel nga addan anak mi. Gaputa aginggat mabalin, di nakayat nga agampon kami. Ngam iti panaglabas ti aldaw, ininot anaaklo ni Manuel ti amin. Kat nakarkaro pa yan, ti panangipatag na iti ubing, ngam iti siyak. Dalia, inakagtrabahon. Di mo baybayan ni baby, ha? Una yun ti asawa. Apay ko maabaybayak ngay. Di ka agdanag, taripatwak na imbag ti anak ta. Rombang lang Oray di kan makaaramid iti sa balay at trabaho dito balay. Basta ni baby ti taripatwa man na imbag. Di mo baybayan na makagat iti lamok, ha? Wan ka di. Ay, wan gayam. Anya ti kayat mo asidaan inton rabi eh. Di ka nagluto.
Gumatang aktulangan iti naluto. Dumagasak pa ngamin di groceria, tagumatang kiti gatas kan diaper ni baby. O sige, sikat ti makaam mo. Kahit si Kangay, anya ti kahit mapasalubong dalya. Kunak no nalipatan na kon. Kunak no ni baby laangan tinapatagkan ka. Sus, di mo ko na napagimunam ni baby. Saan? Kun kunak laang. Apay kumangay a pagimunak ti anak ta. Amumot noon niya ti kayat ko apasarabo. Saan ka di? Okay, syempre mata. Mala, panawan kayong arudan. Ulitak, di ka agbambannog, Dalia? Wen, lakay. Nakapasyar kayo mat, nanang. Ay, umay ko mat sarungkaran ti apok anak kao. Nay, nakaturog mat gayam. Wan, nanang, kalkalpas ko ngamin adinigos. Napreskwan siguro, iso nakaturog. Kat, kumusta kayo mat itan, taadan mako na nga anak yo. Ay, permi aragsak mi, nanang. Nakarkaro ni Manuel. Manupay katin nga overtime Takayat na makaawi dadagos tapno maaw-awir na ni baby. Ay, agyaman akno kasta anak ko. Natungpal mo't laangan ti inararapaap mo amaadaan kay ti anak. Wan, nanang, kat padakkelan mi ni baby anasaya at atao kan ada panagbutang na iti Diyos. Busugan mi iti pamatag ti anak mi, nanang. Nagasat da ita nga ubeng, tada kayo tinangampun kan kuana. Amok anarimat to ti masakbayan na. Siguraduan mi ang mapasamak to da ita, nanang. Ala, kadon ti mangan anak ko, tapno saan ka mabisinan iji pagadalan. Wan, mami. Ayan ni daddy. Agpalpalas ni daddy. Baka malate kami, mami. Saan, anak? Nasapa pa'y laeng. Apag gusto inton malpas ang mga ni daddy, mapan kayon ton. Narigat mo't ano, nasapa kalaunay asumangpot iji skulyo. Amang ano awan pa iji friend mo ijay. Anyat nagan na itayan? Ni Mitch, mami. Ikak iti balon ko a sandwich. Wala, anak. Ada talaga para kan ko nga insaganak. Tapno aglang lang kayon to inton resesyo. Thank you, mami. O sige, ibusa mo ta breakfast mo. Madamdamalaeng umayton ni daddy. Manuel, Chloe, nakaluto akon. Kaya't yung ka din timangan? Wait lang, mami. Ada pa'y assignment ko. O sige, aramidan ta pa anak ko. Saan ka kadipay ang mabisin? Saan pa'y daddy? Si Kangay, mami. Okay lang, anak. Sige, orayan kayo amalpas ka ni daddy. Ay na,
Kabailan na kading aramidan dahito assignment na. Ngam kaya't na lang nga duwa kami nga agaramid. Amumot day ta anak mon. Basta adda ka, kaya't na akanayon kayo nga agdek-deket. Baybayam ka dilat tandalya. Aglamlambing nga rod mo it. Sapay la ko mga rod, taaging ga dumakkel, kat kastalata ka asidag tirik na nakadata. Oh, apay anay bagam ti kastadalya. Amumot ang dagiti agtutubo ita, adabukod da alubong. Saan mo na basta-basta maisurot no adda papanam. Saan akas ita nga ubing pay, akanayon asumurot, uray sa dino ti papananta. Talaga kasta bakit? Masapula nakasagana ta kadagiti kakasta pasamak. Ay, basta. Diyak pa ila kaya ta panunutan day talakay. Enjoy ang takit di, aginggat kasta pay laeng ti anak ta. Kasta ti kinaragsak mi nga agasawa, manipod simmang bay kada kami ni Chloe manang Emmy. Imbilang mi akas pudpudno nga anak mi ni Chloe. Nakarkaro agim magat ti asawak iti trabaho na, gaputa addan ni Chloe nga isagsaganaan mi iti narimat a masakbayan. Nangato ti arapaap mi para ken ni Chloe manang. Di makkel ang nasaririt ken nasingpet nga ubing ni Chloe. Isu nga impa ay mi met amin anam namaen mi a makaparagsak ken kuana. Agingga ididimteng iti tawen na a 18. Dakon bakit? Ay, makabanog tagmalmalam nga agtrabaho. Nang runa no kasto akatapusan ta ato tinasken nga ering pa si opisina. Ala, agpeles ka nga ruden, tapno makainanaka pa'y sakbay amang rabiita. Apay, ayan ka din ni Chloe. Nagpakada itay, mapan ka no agatendar iti birthday ti kaadalan na. Anya? Apay pinalubusam. Sigurado ka kadi as safe iti papanan na lugar? Asino ti kakadwana? Saan ka kadi amadanagan? Aduda amapan. Kadwana pa'y dagiti gagayem na. Kasta ka di? Wen, ala, ingka agpulusan. Di mon pa kadanagan ti anak mo. Sumangpet tumetlaeng dayjay. Apay nga itakala nga sumangpet. Anyat orasan. Teng natrabiin. Wen nga agpaiso anak ko. Apay nga itakalaeng. Pasensya kayo, Daddy. Mami, naimasan mi matan tinagparty. Aguray ka man, Chloe. Nakainom ka kadi. Bastit lang, Daddy. Kaano pa nasursurong ti uminom iti arak? Nakaupubingan ka pailaan. Anak, Di kay ka din ako nga, Daddy. Kaslasan kayo mata nagdalan iti kina-teenager. Uso da ito itan, Daddy. Anya, among pa ti sumungpat iti kasta. Di nakpagpungtutan, Chloe. Anyamot tan. Italaang mo't ang mapasamak da ito'y. Agungot kayo dagusan. Nakman la maturugan. Kasarsarita ka pailaan, Chloe. Di naktalikudan. Makaturturog ako. Neta, bayamon. Kasaritam tulangan inton bigat. Ay, anyamot na ita nga ubingan. saan ang mabalinti kastang aramidan na dalya?
Saan ang mabali? Anyati ko naman anak ko. Nakainom asimangpat ni Chloe, idirabi eh. Ay, huwan nga rod nanang. Hakat, anya nga iti ko na ni Manuel. Kasta unay nga unget na ananang. Di na namnamaan ang maaramid ni Chloe ti kasjay. Ay, anak ko. Kan ti pagsidaawak nanang. Nakasurusuruan na nga taaya ti aginom. Ay, madanaganak. Ang mga no saan laangan apanaginom iti arak tinasursuro na. Ang mga no adapayan sa bali abisyo na. Ay na, daytan, di pagbutbut ngan idi ni Manuel. Iso ano mabalin, di na kayat talaga ti agampon. Uwan nga rod nanang, ngam pinadakkel mi mo't anasaya at ni Chloe. Apay kastoy mo't itan. Anak ko, napigsa ti impluensya iti ruar ti pagtaengan. Nagrunak at sabasabalin at tao ti makapulpulapul na iti ruar. Nanang, kan mapalpaliiw mo, sabali at talagaan nagiti agtutubo ita panawan. Iso nga aging gat na sa papay, disiplinaan yun ni Chloe. Bayat asan pa'y analadaw ti amin. Bakit? Inalam ka di kwarta iti bulsa ti pantalon ko. Ne, saan na? Anya ko maaga po nga alaak ngay. Ni, ayan na nga Ruden. Napukaw di 5,000 nga dahiti wallet ko. Anya? Ne, asino ko mangay ti mangala? Ayan ni Chloe. Ha? Mas daawak nga rod. Taitay madama ka nga agdigdigos. Bigla mo't nagpakada mapan kanon iti pagadalan kat nagsapapay laeng. Imbagak nga urayan na kan, ngam napanmutlat ta. Oh, diyak kaya ti mapaspasamak dito balay dali. Masiguradok ani Chloe tinangalay ti kwartak. Taltalo tayo lang dito eh. Kanapay kalata pimanaw ako nam. Diyos ko, Manuel, no agpaiso ti ibagbagam. Apay akabailan natan at akawan ni Chloe. Ti awanan bain nga ubing. Awanan utang na imbaga nakam. Kalpasan nga imbilang tapod pudno nga anak. Kastoy pa'y taaramidan na kadata ita. Manuel. No jak makapagtupal iparupak kan kuana nga isukat may salang nga ampon. Ha? Sayang ti impaita kan kuana pamatag iti lasod ti manatawan. Impatag ko unay ni Chloe. Amom dayta dalya. Ngam apay akastoy ti isubsubad na kadata. Apay! Chloe, agpudno ka kanyak anak ko. Si kakaditi na nga la iti kwarta ni Dadim. Ni, saan mami? Apay ko mga laak ngay? Saan kan nga aglibak? Adda nakakita kada kayo nga aggagayam iti mall. Anya ti ar-aramidan nyo ijay kat oras ti klase yo. Saan ka simrak iti pagadalan? Makapasadot mo't ngamin ya teacher mi. Isasaan ako na si Mrak. Napan kami laangan na iti mall. Anya? Apay akastamot ti ar-aramidam anak ko. Daytoy kadit isubad mo iti sakripisyo. Kan panangipatagkan ka ni Dadim. Tapno maitad na laang amin na pagkasapulam. Sumrakak tumat lang ka di. Saan kayo madanagan?
Manuel, pinaayaban da iji pagadalan da Chloe. Anya? Ni, abay ka no? Nabayagaya man asaan asumsumrak ni Chloe. Anya? Papapanan na nga rodan no kasta ang pumampanaw dito balay. Katagmal malamad nga awan. Sumangpot laeng no pa nagre-retera mo tan iti pagadalan iti malam. Maibarbarkadan ti anak talakay. Ay, anya mo tan di kasi ang mapaspasama kiti pamilyata. Nakigkaasang gasat ta nagampon tap na makumpleto ti binukulta a pamilya. Ngam saan samot ang maikari iti pamatagta ti inampunta nga ubing. Saan ka nga agsaw iti kastalakay? Amok nga agbaliw tumatlaan ti anak ta. Naibarkada laeng iso akasta. Ngam no amo na nga amerisan kan ipatagdag iti ipakpakita taken kuana. Saan na mga aramidan ti kastoy? Lakay. Halading itak talya. No pa'y nasakit kanyak ta amin. Pakawanan naklangan. Kastamot a pakawanan nak ti Diyos. Tama nga no, jakon makapagtapal kat ipodno kon kan kuana nga isukat may salaeng nga ampon. Aging gaita, laplapdak pailaang ni Manuel iti panggap na amang ipudno ka ni Chloe nga iso ket ampun milaang manang Emmy. Aging gaiti kabaalak, kanayon ko apal palagipan ni Chloe nga agbaliw kuman, tapno agsubli ti sigod apam matagkan kuana ti asawak. At dadagiti gundaway nga agbaliw mo ti anak mi manang Emmy, ngam kalpasan ti 2 wenno 3 a Domingo, agsublimanen iti sigod. Nupay kasta, ikagkagumaak nga imon monitor iti pagadalan, tadyak kayat amasayang ti panagadal na no agsardeng. Saanen akas idi ti kinasinged ti asawak iti imbilang mi nga anak mi. Ngam amok no kasano ti kinapatag ni Chloe iti asawak. Iso anam na maek, adumtang tumatlaang ti aldaw, nga agsubli ti sigod a kinasinged da iti tunggal maysa. Ikarkararag kumat, asapay kumata agbaliwan ni Chloe, ket idyan nan ti madi nga aramid na. Daytoy ti pakasaritaak manang, toy pagayam mo, Dalia. Dalia, pagayam ko, dayawon ka iti kinasayaat mo nga ina. Iti laksid ti araramidan ni Chloe, ti imbilang yung nga anak, ikagkagumaamlat nga igiya, tapno agbalbaliw, kat agsubli ti sigod a kinasinged da nga agama. Amok aga po iti kasta nga araramidem, maliklikan adumteng to ti kanito a maamuan ni Chloe, nga iso kat may salaeng gayam nga ampon. Ikarkararag ko iti Diyos, asapay kuma, taumatidog pa iti pasensya ti asawam, tapno agsublin tumetlaeng ti kinaragsakyo asang kapamilya. Alakastan pagayam ko, ket agyamanak iti panangibinglay mo iti padas mo, iti programa tayo. Welcome kabsat, adda aramid ti pusom kengkuana, titi masakbayan Ilocano radio drama. Daytoy titi masakbayan, pagnay dagiti kwento nga agtignay ti pusom. Comment mo dito'y baba. Tapno saan amat naglaeng ti istorya mo. Ti episode ita, mabalin nga ti may sakada kayo ti mapagsaritaan. Ti Masakbayan. Diyos ko, sigurado ang madaksanak manan kan isa ajisan. Sigurado ang nagipulong kan kwa na jisaka nga nang ilakwan na kanyak. No di mga ko malaidi ka ni Oka.
nalabit adya ko napasarandag itoy. Kat nalabit na nakadanak kumapay day di tatang, sakbay anatay. Sana kung nasbalin alapad kadang iti panggap mo anak ko. Kamsapay lako bata makaawit ka, sakbay nagbabawi ka. Agad nagkakatayon dita, anak ko. Angin kaita. Kas lamang mangag ko pa'y lang dagiti naudya balikas day di tatang. Iti naudya pa nagsarita mi ti cellphone. Isumat lagaya makas day lang hindi pa nang bilbilin na kanyak idi. Kaya day jayan ti maudya pa nagsarita mi ti cellphone. Agpagpakadagaya mi din day di tatang. Agpagpakadagaya man. I already told you, Saji-san. We can no longer rely on that woman. I know. I can observe that now. She is no longer an asset. We need to get rid of her. I know. But I have plan. A better plan. What is that? I will share her. What? Before I get rid of her, I must take money with her. But who will buy that bitch? I know someone who is willing to buy Yuri-san. I will dispatch her, and at the same time, I'll make money because of her. Two birds in one stone. Saji-san, don't hurt me, please. Don't worry. I will not hurt you. Really? Saji-san? Yes, I will not hurt you. I will make you happy instead. What? You heard me. I will make you happy. Saji-san, why are you taking off your belt? What are you doing? I said I will make you happy, but I want it the rough way. What? I know that this will make me satisfied. No. Please, don't even think about it. Please, have pity. Please, Saji-san. No one can stop me now. Saji-san, please stop. Don't hit me with the belt. Have pity, please. No one can stop me. This will satisfy me. No one can stop me. Nagsakit pa lang tintero abagig. Kapoy tinamayan kanyak ni Saji-san. Ngam itulok at isakit marikrik nak timang lapad kanyak. Masapol na nagliba sakit arabi. Natalag ni Saji-san na jak makabaal. Kalpasan tinaramid na kanyak. Isa sana na ingat dagiti agbambantay ita. Dua lang tinapaliw ko agwardya. Sakat, naira na pa'y nga adapaskan ita ti grupo ni Saji-san. Isa da ito yan ti kapintasan aguntaway tap naglibasak. No makarwarak lakit diti da iti a compound. Dakkel tinamnama ka makalibas. Agdiretso akton iti may sangam amok. Taiso ti mangkuyog kanya kaging kay Jembahada. Masapo na makalibas akon. Sakmay nga dadakdakas nga ramidan kanyak ni Saji-san.
Katsapil ako mata di nagbaybayan, Diyos ko. Tarabayan na ko may tidaytoy nga aramida. Napalalo ti panagtibayo ti barukong ko iti daydi arabii, manang Emmy. Amok ngamin nga iti kanito nga ada makasipot kanyak. Biag ko ti agbalin akatukad ti panaglibas ko. Ngam amok adinak binaybayan ti na marswa, gapo ta natalgad a nakarwarak iti compound ni Saji-san. Ken nakagtengak iti dagos ti amok, nga isumat tinang kuyog kanyak ijay embahada. No ti amo ti kaadwan kat itilaeng pelikula ang mapaspasamak daytay makunkuna a koneksyon na panagnakakmanang gapo ta iti panagawid ko dito'y Pilipinas awanan ti adupay a Cheche Boreche. Adala kinasarita ti amamok kalpasan na nagpirmaak iti sumagmamano a dokumento ket kinita dalaeng ti passport ko. Kalpasan na, naibuk adagos ti flight ko agturong iti sabali a Pagilian, aging gaan nag-flight akmatlaeng nga agturong dito'y Pilipinas. No apay akas jay tinagbalin a proseso, simple laeng manang, para dayjay iti kinatalgad dagiti amin anang tulong kanyak. Apaman ang nakasangpetak dito'y Pagilian, iti tanem adagos daydi tatang ko tinagturungak. Papang, ada kita dito ayan ti tanem mo. Kaya't ko ti agkidaw iti pamakawan. Gaputa nagbalinak arupat kwarta. Ado aba nagtinapukaw kanyak. Gapu iti panagbalin ko arupat kwarta, papang. Kat kang runaan dita ti gundaway anak kadan nakakuma. Sakbaya pimusay ka. Agbabawi ak itinakana, papang. Nga maawanan apolos ti maramida. Gaputawan ka na. Saan ka na makadanapay? Diyakon mga ganag iti pamalakad mo kanyak. Kat kang runaan ti amin. Diyakon mariknapay ti pamatag mo kasamag. Pagawanan na kumapapang. Sabay la kuma. Tano sa di naman ti ayan mo ita. Naulimag kan. Katikag danag. Ikarik. Orno sa tibiyag ko. No na ilumlumak man iti kumunoy itinagapag apagilyan. Ikarik nagbaliwa ko niti panagawid ko diti lugar tayo. Dandaniak na isagmak. Kaputay nalman ko ti makatagad iti dakdak kalpayagatad. Ngam ita, aramatakas pangrugyan dagiti inurnong mo anat gadak iti si bibiyag kapay. Kat pagyaman naglaonay ti kastya nga inaramid mo, papang. Agyaman ako naikan ka.
Kada kayo nga agkakabsat, na ito'y balay a pinatakdar mo kabayatan ti kaadami di balasiw tao ti kadakkelan kan kapintasan kaanakan. Uncle Ruding, Saan lanay di kabagis ko tinapaginawam ti biyag na sakbay a pimusay gapoy ti pandemya. Natulungan pa'y dagiti kakabsat mo. Karaman pa yun dagiti kakasinsin mo. Marikrik na masaam, Yuri. Tangay da kami ti pamilyak ti kasitkan kan kaita. Da kami nga ro ti kang runaan namang tarabay kan ka. agyaman Uncle. Agyaman kada kayo. Noan yaman ti masapol mo. Ti kagbabay na mga ibaga kanyak. Wano kanya antim. Wano kadagiti kakasinsin mo. Kung naipakaamok matan kadagiti kakabsat mo ti kaadamon dito lugar tayo. Kasta ka di, Uncle Ruding. Wan Yuri, kat di kagdanag. Tasya kung ti makamoy ti sagana para iti sasangpot mo. Tapno da pagsasangwan tayo ng agkakabagyan. Ala, kasta gayam tinapasamak kan kay di balasiw taaw, Yuri. Napampanunutag dagiti naglabasak. Ay ayak ti bagik, Doray. Yuri, Aklo na ka na palalo ti danag ko. Nang runa ka dagiti naudin nga aldaw akadak ijay. Impagarup ko idin umataya kuwan. ay na, Diyos ko. Agasam ngay dagita na paspasaram. Talaga na palalo day dyan na pagtengko, Doray. Diyak pulos impagarup ang mapasama kanyak ti kasjay. Impagarup ko nagtalinaad anasaya at ti kasasaad ko ijay. Nang runak at nagbalinak nga in demand iti club ang nagpaayak. Namsaan gayam. Ay, Yuri. Doray, agayam tan sipod elementarya. Awan apulos ti amo dagiti kabagyak. Maipapan itipod no at trabaho kay Japan. Namnamaak nga nadam ti palimod ko. Tadyak kayat nga ikan iti pakaibabay ng ti pamilyak. Nang runa day di papang. Awan ti mga pagdanagam, Yuri. Amamunak matan. Natalgad kanyak ti palimad mo. Napalalo ti ragsak dagiti kakabsat kan kakaanakam gaputan nagawit kan Yuri. Naragsakak mat, Uncle Ruding. Kung naman naragsak kang nadnadlaw iti langam analiday ka kaanakan. Ha? Katamuklatan nun niya ti makagapo. Uncle, Gapo iti kawanan day di kabagis. Husto ka di. Jack ilibak day ta, Uncle Ruding. Kinapudno na. Sidsidirak ti bagik. Pagpabasulok ti bagik. No apay adya ko nakadon na day di papang iti maudi agundaway na. Ay, Yuri kaanakan. No dimngagak ko maidi iti nakasiningad ko iti balasiw tao. Nalabit asa anak ko mga agbababawi ita iti nakana. Jack ko mapaspasaron ti kastoy asa ita. Kaanakan, dahito iti tandaanam. At darason no apay adumtang iti biyag tayo, dagiti pagtanga saan tayo anam namain. Pudno anasakit tinapasamak, tadi mo nakaden na kadagiti maudi agundaway day di kabagis. Ngamaamok kaanakan, at da napatag arason,
no apay anapasamak ti kasjay. Kayat ko nga ibaga iti ulitag ko, ano anyaman tinapatag arason, no apay apimusay day di papang, adi ka man la nagkita, saan anain kalintagan manang Emmy. Ngam amok iti kaunggak, asyak tinagbasol, kat kayat naklaang nga andingayan ti ulitag ko. Kadagiti mo na abulan akaadak iti lugar mi, kalpasan ti panagawid ko, aklunak ang nagbalin ang narigat. Nang runa kat tunggal suli ti balay mi, kasla makitkitak day di papang. Nadlaw dagiti kakabsat ko ti kinaliday ko manang. Iso amasansan amang ibaunda iti kaanakak amang kadkadwa kanyak, iti pinatakder ko abalay. Tapno makailiw-liwagak, nagnegosyo ak nga rod manang. Tangay limu kay manan dagiti pagalagadan, nang lukatak iti mini grocery iti sentro ti lugar mi, nga isumutten ti nakakumikumak. Yuri, naimbagtadakan. Ama ano kaya't nakbatasublatan dito ay antikaha, tani. Jack pa'y nangaldawan niya. Iso nga rod nga imaya kon ditoy, tapno makapangal daw kamutten, Doray. Ay na, nagado ti tao ita dito grocery. Sa bagay, weekend nga iso nga ado ti ang grocery. Naku namon. Ala, siyak pala ditoy, tapno makapangan kamutten. Ay, thank you. Ngamne, si kanton ti manguray kadagiti sumangpot nga stocks Ada ngamin delivery ita. Kasta ka di? Wandoray, ilayon mo tumutan ti mang check. Nuhus tumut laang dagiti agsangpot as tax. Ay na, amaklatan. Ingagaran bimang suplat kanyak ita ka nito. Tapno siyak ti dotok kam ang mga sikaso kadagiti agsangpot as tax. Okay lang. Sana balit a kerik mo't dayta. Alang arudan, inak pa'y mangal daw. Tasakto padaanan dagiti agsangpot as tax para dito yung grocery. Nagkita katinino ta na makaliplipat ti kaanakam lakay. Di kad nasayaan, tapno saan nga agladlading itlatan. Lakay. Uray asino mo't ngami na makapasar iti kas iti napasaran na. Sigurado nga agladingit. Kapu iti napasamak a pandemic. Di na nakadenay ti maudi agundaway da iti amana. Takasano? Naka-lockdown mo't idi ti entero alubong. Nga isumot ti ipupusay day di kabagis. Nga rud isama siya anak unay ka ni Yure idi kasangsangpot na. Kasla saan ama iladawan ti langana ide. Sakit ijay pa'y kampusanto ti immo na at tinurong na. Iti ayan ti tanam day di bayaw. Napalalo nga minti pa nang ipatag ni Yuri iti day di kabagis. Kastamotan kadagiti kakabsat kan kakaanakan na. Kan karaman tayo matan akakabagyan na. Ay, Yung kas nga rudan iti nakulam. Hindi inuter na makaliplipat. Iso maragsakan akmat iti kas di amapaspasamak kan kuwana.
Inutan nga agsubsubli ti gaganay gayan na. Sapay la kumataglay layunan. Alang arudon, maturog tan tanay. Adalam ang tirabi umay kan lakay. Pod na makabanog ti tumao dito yung mini grocery. Ngam, pakaragsakak ti kaadak dito eh. Pakaragsakak, tanakaibangon nak iti kasto ang negosyo. Adda nang ibautak iti kwartaan na urnong day di papang iti bangko. Nagtultuloy anapig sa ti mapastrek ko, iti impatakder ko ang mini grocery. Awangan numang lukatak to pa iti branch na. Sana bale, tadamot agiti ka nakakasidadaan amang tulong kanyak. Sweldoak mo't ida. Iso nga awan ti parikot. Miss, pakipunch in man da ito eh. Sige sir. Ha? Oka? Yuri? Siyak nga ron. Anya teraramidam dito kagayan. Kwa, nag-rides kami kadagiti kagayim ko. Maragsakan na ka nakakita ka dito, Yuri. Kaano ka pa asim mangpot dito pagilyan tayo? So magmamanupay laabulan tinapalabas. Naimbag man ta... Tanakaawidak asi tatalgad kasta kadi? Yuri, no adapan nakabalin na. Mabalin ka din awisin ka, apaman na malpas ti trabaho dito groceria. Tapno makapagsarita taan na imbag. Nakarkaro pa'y gayam tinapasaram, idi pinanawan ka ni Japan. Wan oka, kataklunag, kadagidi apanawan. Sim ka niti panunot ko na saysaya at kuma, no imanugot ak iti jayam idi asumuro takun kan ka iti panagawid mo. Yuri. Ngam amom, itilaksi dagiti nararamid kanyak ni Saji-san. May sa abanag tinakapasakitak iti kastaunay. Iso day di ipupusay day di papang iti kang itingitan ti pandemya. Agpada tagayam. Ti pandemic tinangala iti ipatpatagta iti biyag. Oo ka? Sakbay nag-lockdown gapo iti pandemic. Ingkalay sakti nagbali na nobya kiti lugar mi. Kaya't mo asawan? Kasado kan o ka? Uwan, tanagkalay sa akon. Kaya't kung aminin na mayaw awan iditiriknak para kin ka. Iso nga dinadaan na kiti nobya. Ingkalay sa akon na dagos. O ka? Ngamkas ken ka. Ti pandemic tinamagsina kada kami. Kas itinapasamak kada kayo iti amam. Iso nga ita, balo akon. Di kay kadi na paraburan iti anak? Saan? So magmamano lang amin abulan kalpasan ti panagkalay sa ami. Apag isumot na nag-lockdown. Kalpasan na. Isumutan ti panagsakit na iti nakaro gapo iti pandemic. Kat inlayon nan ti pimusay. Lading itak tinapasamak kada kayo o ka? Makipagriknakmat kan kay tinapasamak iti day di papang mo. Maladingitan na ka makaamoy tinapasamak kan kuana. Agyaman ak o ka? Yuri, mabalin ka da sarungkaran ka? Ha? Pangasim ta din na kumapaayan iti day to agundaway. Ipalubos mo kumasarungkaran ka, Yuri. Adakan ka day tao ka? Nawaya ka amang sarungkar kanyak. Agyaman na, Yuri.
Katnam na aday tuyon di pangrugyan tinapintas agasat para kadataadwa. Nam na day ta. Jak pulos ni Namnama day di akid daw ni Oka manang Emmy. Kat jak mat napupuutan nga inted ko ti pamalubos ko asarungkaran nak. Ti damo apanang sarungkar na kanyak, nasunutan aging gaan nagbalawak, taadamoten relasyon mi. Aklonak nga iti idadateng ni Oka iti biyag ko. Ininot nakalipatak kadagiti nasaem napagteng ko, nang runak ket pulos nga awan ti dinakamat na maipapan iti napalabas ko. Idinto taawan apulos ti nailimod ken kuana. Itamanang addan plano mi ken ni Oka nga agkalaysa. Ket ikarkararag ko asapay lakuma, tadaytuyan nga agpayso ti kanito ti panaglunit dagiti sugat ko nga intunda ti napait napalabas. Daytoy ti pakabuklan ti padas ko manang. Toy pagayam mo, Yuri. Pagayam a Yuri, apaman anaawat mi ti surat mo, dagos nga impuyatan ti manurat tayo. Takayat na amaamuan no anyan tinapasamakken ka, kalpasan day di damo nagsurat mo kada kami. Agpapada kami maragsakan, tanakaawid ka asi tatalged dito'y pagilyan tayo, itilaksid ti peggad asi naranget mo, iti naggapwam pagilyan. Nakarkaro manen naragsakan kami, apaman anaamuan mi ti pakabuklan ti salaysay mo. Tarumbang laeng met mapasaram ti agal lalangit aragsak, kalpasan ti napait ken nasaem napalabas mo. Kablaawan ka, Yuri. Alakastan pagayam ko, kat agyamanak iti panangibinglay mo iti padas mo, dito'y programa tayo.